Ćao ljudi, danas ću vam pokazati nekoliko pušaka, odnosno skinova od pušaka koje bi vam preporučio. Evo prva puška, Emara. Ovako izgleda, znači kad pucate, kad pucate vidite, ne odlazi vam onako na gore, ne ide. Onda, pod 2, moj omljeni, AK-47. Znači super izgleda, vidite ga. Znači to je druga puška. Onda i na kraju treća puška, AVP. I znači super puška, vidite kao Evropa izgleda. I sad ćemo vidjeti nešto od njih. I znači, evo ovo je M4A1. Da vidimo. AK-47. I AVP. I to bi bilo to. Hvala što ste gledali. I like, share, subscribe i doviđenja.